Приветствуем вас, дорогие друзья, на международной дискуссии, которая посвящена прошедшему Приветствуем вас, дорогие друзья, на международной дискуссии, которая посвящена прошедшему 7 мая уникальному событию, аналогов которого нет в мире. Это международный форум «Глобальный кризис. Мы люди. Мы хотим жить», который Приветствуем вас, дорогие друзья, на международной дискуссии, которая посвящена прошедшему 7 мая уникальному событию, аналогов которого нет в мире. Это международный форум «Глобальный кризис. Мы люди. Мы хотим жить», который транслировался на тысячи площадок по всему миру и длился 11 часов. Привет, я Вацлав. Надо вам проверить микрофончик. Привет, привет, я вас слышу. Хорошо, я вас тоже. Спасибо. Слышно хорошо, нет сбоев? Да-да, всё хорошо, кажется. Всё, я рада. Спасибо вам. Вам тоже. Приветствуем вас, дорогие друзья, на международной дискуссии, которая посвящена прошедшему 7 мая уникальному событию, аналогов которого нет в мире. Это международный форум «Глобальный кризис. Мы люди. Мы хотим жить», который транслировался на тысячи площадок по всему миру и длился 11 часов. И в прямом эфире синхронно переводился волонтёрами на 100 языков мира. Темы форума не оставляют равнодушными ни одного человека. Они касаются абсолютно каждого на планете. На форуме была озвучена правда о последней войне человечества с беспощадным, безжалостным врагом — климатом, и о том, в каком состоянии мы встречаем врага, который с каждым днём только усиливает свои сокрушительные атаки, о бесчеловечном отношении людей друг к другу, о крайней нищете, неравенстве, голоде, беженцах. Поднимались крайне тяжёлые темы, но нам, всему обществу, необходимо посмотреть правде в глаза, чтобы иметь возможность это изменить. К чему всё это приведёт? Какие глубинные причинно-следственные связи? Как изменить всё это? Об этом и о многом другом смотрите в форуме. Для того, чтобы этот форум состоялся, тысячи волонтёров, сотни команд из разных стран мира собирали материалы, проводили аналитику, создавали десятки уникальных видео, брали интервью с учёными, специалистами, очевидцами катаклизмов, спасателями, экспертами в области беженцев, насилия, голода, экономического кризиса. И всё это осуществлялось волонтёрами полностью бескорыстно, для того, чтобы мы могли объединить всё общество и создать новый формат, новый формат общества, созидательного общества, в котором жизнь каждого человека будет главной ценностью. Давайте посмотрим видео, которое актуализирует проблематику, которая была озвучена на форуме. Последняя война человечества уже идёт. Враг уничтожает каждого на своём пути. Сначала я подумала, что это был взрыв бомбы. Это страшно, очень страшно. Честно говоря, я думала, что я умру. То, что происходило, напоминало ночной кошмар. Всё рухнуло. Я не мог этого вынести, когда увидел труп матери, обнимающей своего обгоревшего ребёнка. Моё сердце разрывается от боли. Наш враг — это климат. Всё разрушено. Не было ни оповещений, ни рекомендаций, ничего. Когда я вышла, я увидела что-то похожее на цунами. Мой отец погиб прямо под нашим развалившимся домом. Если бы я только могла ему помочь. Я думала, что я и моя семья погибнем, потому что ветер и дождь были неимоверно сильными. Я ищу свою жену в этих развалинах. Я хочу быть сильной, но не могу удержать слёз. Когда мы поняли, что вода хлынула в дом, у нас было время только, чтобы вывести людей из дома. Не было времени ничего с собой взять, я потеряла всё. И это только первые его атаки. Он не согласовывает зелёные коридоры. Он не подпишет мирное соглашение. Ему не нужно время для перегруппировки войск, и у него не закончатся ракеты. С каждой новой атакой враг становится только сильнее. Что мы можем противопоставить этому врагу? Сможем ли мы, люди, выстоять в этой войне, если пока вместо планетарной мобилизации и создания единого фронта мы убиваем друг друга? Не хочу, чтоб я умирала. Хочу, чтоб быстрее это всё закончилось. Неожиданно затряслись окна, а во второй раз уже всё взорвалось. Хлопці, вони заживо там згоріли. Мы убиваем планету, которая является нашим единственным домом. Мы вкладываем миллиарды долларов в лженауку и бизнес единиц, вместо того, чтобы обеспечить жизнь миллиардов. Нас искусственно разделяют, взращивают в нас ненависть друг к другу. И всё ради власти единиц над миллиардами, над нами. Но перед климатом все равны. Все будут лежать в одной братской могиле, если сегодня мы не сплотим нашу силу и не выступим единым фронтом против общего врага. Да, это тяжело, но мы должны это сделать, если мы хотим выжить. Ведь мы люди. Мы хотим жить. Что ж, друзья, когда я смотрю на эти кадры, когда я вижу всё, что происходит на планете, я просто задаю себе один вопрос. Где мы, люди, где мы ошиблись? Где был момент, когда мы забили на всё хорошее? Когда я увидел кадры людей, которые сейчас находятся в клетке, я не понимаю. Я вижу детей, которые остались без родителей. Я не понимаю. Я вижу, как люди умирают от голода, от жажды. Я не понимаю этого. И вот, если вы немного подумаете об этом, конечно, если вы думаете, это меня не касается, это происходит не здесь. Düşünersiniz. Siz düşünersiniz, ani bu bana hiç ilgilendirmeer, bu burada olmêêr. Bir anda siz lääzım annarsınız, ani bir basamakta bütün situaţiya diişer. Oradan biz nasıl var ne yapalım? Nicä biz bunu var nicä hepsimiz barabar üsttän geçelim, nasıl büüyer gün-gündän. Nicä biz var nicä karşı çıkalım bu klimata, açan biz ayırıyız. Hadi bakalım birazcık bir başka bir situaţiya. Şindi sanki bän şindi inanêrım, ani bu iş olmayacek, ama bakalım bu situaţiya. Açan biz toplu hiç diiliz. Bir düşünün. Başlêêr büük problemalar bütün territoriyada da, bütün kontinentlerdä. Nereyi biz gidecez? Gidecez, alacez Evropayı. Evropanın meydanında büük katastrofalar olacek. Uzaklara gitmeyelim. İtaliyada var Campi Flegrei, neredä büük patlamalar olacek. Nereyi biz gidecez, если eer büük meydan o kadar büük olacek, o vulkan patlayacek, biz yok nereyi gidelim. Olmayacek er nereyi gitmää. Bu birinci. Şindi bakacez başka bir situaţiya. Büük problemalar olacek. Olmayacek biz baalantı. Nicä biz biri-birimizlän lafedecez, eer biz hiç kullanamayacez telefonnarımızı. Nicä biz var nicä telefon açalım komşu kasabalara, kendi aylelerimizä, dostlarımıza. Açan onnar başka erdä bulunacek. Nicä biz var nicä annaşalım biri-birimizlän. Da naş biz var nicä yapalım o durumda, da var, nereyi var nicä biz gidelim. Var nicä olsun bir kıpımda. Var bölä situaţiyalar, ani gösterer, ani eer patlama büük vulkanın olarsaydı, birkaç saatın içindä ölecek binnärcä kilometra radiusunda. Bu potok yok edecek hepsini. Ama biz sadecä vulkanı annadêrız. Şindi hadi soralım biri-birimizä. Nicä biz hazır mıyız bölä situaţiyalara? Eer biz sorarsaydık bölä bir soruş bizim hükümlara, angıları sanki bizä cuvap verer. Nasıl onnar söleyeceklär? Biz hazır diiliz. Var ayırı organizaţiyalar başka ülkelerdä, angıları bunun için var nicä lääzım cuvap versinnär. Ama bu organizaţiyalar hiç yapmêêrlar. Nicä biz nesoysa kararlara var nicä verelim, açan bizim dünnedä hepsicii ayırılmış. Hepsicii bizä isteerlär biri-birimizdän haz etmeyelim. Biz sadecä lääzım çıkaralım bir duşman insanın içindän da lääzım o duşmanı enelim. Kim faydalanêr, ani biz haz etmeeriz biri-birimizdän? Şindi alacez kaçkın lagerleri. Kaç milionnarca klimat kaçkını geler her gün. Forumda biz gördük bir sürü lager, neredä insannar yaşêêr. Pochopit spoustu věcí, ale nedokážu pochopit jednu věc. Bän var nicä pek çok işlär söleyim. Bu pek kötü hem dä korkunç. Hepsini annêêrım, ama bunu hiç annamêêrım. Biz bölä kendi uşaklarımıza davranêrız. Nicä bölä var nicä olsun? Siz bana var nicä bunu annadarsınız? Nicä biz bölä bu hala geldik? Ani biz haz etmeeriz kendi uşaklarımızdan. Çünkü nasıl olêr bu katastrofa, hepsicii uşaklar bütün planetada bizim. Biz yaşayannar küçücük bir planetanın. Hem dä biz virusa da hiç benzämeeriz. Nasıl forumda biz gördük, bu pek büük korkunç faktlar büünkü gündä. Ama biz lääzım bilelim dooruyu. Biz lääzım annayalım, ani sadecä dooruluk, sadecä dooruluklar bizi toplayacek. Çünkü hiç kimsey bizdän, bän inanmêêrım, ani kimsey isteer yaşamaa bölä yaşamakta. Eer kimsey saklarsa faktları bizdän da ekonomik açısından ona pek faydalıysa bu, isteerim sormaa. Nicä biz verdik ona bu kanunnarı, ani bu bölä yapsın deyni? Angısı isä biz geldik da biz verdik kendi yaşamamızı onnarın elinä. İstämeerim onnarı küstürmää, ama onnar insan diil. Onnar insannara hiç benzämeer. Hadi, dostlar, cuvap verelim buna. Bän her kerä tekrar ederim bunu. Forumda da bunu hep söledilär. Bizim var bir yolumuz. Bu kurmak yaradıcı toplumu, neredä insanın yaşaması birinci numarada. A bizim yaşamamızdan taa paalı hiçbir şey yok. Biz var nicä aaç dikelim, ev koyalım, var nicä hepsini yapalım. Ama biz hiç çevirämeyiz insanın yaşamasını. Biz lääzım koyalım insanın yaşamasını birinci numaraya. O zaman olacek hepsi islää. Biz bunu yapmazsak, eer bir şey yapmazsak, bän geçäm, isteerim geçmää o informaţiya, angısı vardı forumda. Bizdä hiç vakıt yok. Onun için biz isteeriz sizä ulaşmaa, hepsinizä sölemää. Hadi bak, unudalım, naşı oldu şindiyä kadar. Hiç aramayacez, neçin naşı bizimnän olêr, neçin bizi ayırêrlar. Ama arayacez onu, naşı bizi var nicä toplasın. Ama bizi toplêêr te o fikir, ani biz isteeriz yaşamaa. Yaşamaa nicä insan, biri-birimizä yardım etmää da korkmamaa yarınkı günä. Bakın, naşı olêr büün. Hiç kimsey yarınkı günün durumunu cuvap verämeyecek. Genä dä söleyecäm kısa, zerä konferenţiyadaki hepsicini bunu gösterdilär, bu informaţiyaları Yaponiya için. Bu pek büük bir katastrofa, angısı geler o insannarın üstünä dä hiç kimsey bişey yapmêêr. 126 milyon insan orada. Şindi bakın, alalım, nicä bizim aklımız işleer. Onnar söleerlär: bu Yaponiya pek bizdän uzak. Birisi annêêr mı, ani orada insannar yaşêêr, hem büük Yellowstone'dan, meydan orasınnan birleşik. Da Yaponiyadan bişey olarsa, bütün dünneyä bişey olacek. Bir anda, bir kıpımda insanı erlän bir eder, bütün dünnedän yok eder. Bunu, biz sizi hiç korkutmêêrız. Bu reakţiya, angısını biz alêrız forumdan sora, bu bir fantastika reakţiyası. Zerä hepsindän, kimä dä sölämesäm, onnar annêêrlar, ne kadar pek önemli, ani hepsinä sölemää, bunu da hepsi bilsin. Bütün güçlän biz lääzım annaşalım, hepsinä söleyelim, informaţiya iletelim. Eer biz hepsicii 8 milyard insanı haberlärsäk, ozaman bizim olacek büük başarı. Eer biz bunu yapamarsak, 8 milyard insan haberlämärsäk, bän sizä ölä söleyecäm, neylän bu iş bitecek. Biz hepsini söleyecez. Da bän annêêrım net, ani hiç kimsey bizdän bunu istämeer. O için bakın bir kerä bu konferenţiyayı da bişeylär yapın. Hepsinä söleyin. Saa olasınız, Duşan. Saa olun, ani annaşêrsınız. Naşey siz sölediniz, bu halizdän pek önemli. Bu soruşlar bizi, hepsimizi motivirovat eder. Bän halizdän savaştım cuvap vermää bu sorulara da savaşêrım görmää bu situaţiyanın, savaşêrım görmää bu situaţiyanın dooruluklarını, alalım klimatı. Bu situaţiyalar hepsi biri-birinä baalı. Kimärsä işideriz gençlerdän. Biz annêêrız, ani olêr bişeylär bizim ülkedä, ya da bişeylär olêr başka ülkedä da bizä söleyeceklär. Eer biz şindi detaylara bakarsak, ne kadar su buultması Almaniyada oldu, kaç insan kableder haber, ani bu iş olacek da kim bunnar lääzım yapsın, bu insannar haberlesin. Birçok insan öldü, ani haber almadı. Politikalar, tabii ki, buna pek el koydular. Bir sürü insan öldü. Kim bunu cuvap verecek? Açan forumda annattılar kataklizmayı dekabrda 21-ci yılda, büünkü günä kadar. Bu halizdän öldü orada milyonnarca insan, ya da onnar kaldı hiçbir şeysiz, evsiz, hiçbir şeysiz. Kim buna cuvap verecek? Bizim toplumumda hiç kimsey. Var mı ölä insannar, angısı kurdu bölä organizaţiya, ani annadacek da yardım edecek o insannara? Bu insannar halizdän görerlär, ani hiç kim, alacek mı onnar bir kuruş para bu olaylardan sora? Varınacek mı onnar düzsünnär evlerini? Bu sorulara cuvap yok. Neçin bölä olêr? Hiç kimsecik biri-birinin için can atmêêr, yardımcı olmêêr. Herkez kendini, kendi canını bakêr. Bu pek zor bir iş. Bu situaţiya baktıynan biz annêêrız, ani hiç diil lääzım beklemää. Bu klimatın katastrofaların üzündän nelär olêr? Diil lääzım hiçbir şey bekleyelim. Var nicä biz bunnarı hep bekleyä-bekleyä, biz göreriz, bekleyä-bekleyä, biz bir şeycik yapamêêrız. Даже в самых развитых странах у людей не было оповещений. Pek büük ülkelerdä biz göreriz, ani oradakı da insannara hiç kimsey bir şey sölämeer, kimsecik annatmêêr. Da göreriz, ani insannar zor durumda kalêr klimata karşı. Lääzım kurmaa birleşik bir toplum, angıları bu kataklizmaları görecek, bilim adamları bilärkän görerlär, ama insannarı lääzım haberlemää. Bän açan gördüm haberlemä, açan vulkannar patlayacakmış. Bän gördüm, ani bu prognozları annattılar belli bir erlerdä. Öbür insannara naşı söledilär? İnsannara kimsey bir şey sölämedi. Sadecä hükümettä sölendi. Almaniyada var sistemlär, neredä var baalantı servislär. Ama biz annêêrız, ani yok garantiya, ani insannar haberleştireceklär bu situaţiyada, kritik situaţiyalarında. Когда мы поймём, да, что каждый человек ценен, Ne zaman biz annayacez, ani her insan pek paalı, o zaman biz annêêrız, ani bizim hükümnär dä başka türlü davranacek bizä karşı. Biz o zaman kuracez başka bir format, yaradıcı toplum formatı. Da biz göreriz, ani o formatı kurduktan sora insannar biri-birinä başka türlü davranacek. Da annêêrız, ani bizim canımız kurtarılacek başka türlü. Hepsicii biri-birinä yardımınnan biri-birlerini kurtaraceklar. Bu diişikliklär lääzım olsun. Da bu diişikliklär var nicä yapalım, eer biz hepsimiz bunu istärsek. Biz var nicä yaşayalım islää. Bu bizim elimizdä. Eer siz bunu annarsanız, ne kadar önemli bu haberlemä. Siz lääzım o zaman o haberi taa ötää dooru iletärsiniz. Bir sürü insan var, ani hazır bunu annamaa. Var insannar hazır annamaa, ne kadar paalı hem dä ne kadar önemli bütün konular, naşı sölendi forumda. Eer siz bunu annêêrsınız, var nicä kullanarsınız herbir toplumu, dostlarınızlan baalantıları, soţial baalantıları, her eri var nicä kullanarsınız, annatarsınız. Eer sizi seslemää dä istämärselär, hep o kadar siz söleyin, siz lääzım annarsınız, ani siz bölelikle kurtarêrsınız insannarın yaşamaklarını. Bu pek önemli. Da ne zaman herbir insan annayacek, ani bölä formatta var nicä yaşamaa, o zaman bizdä hepsi olacek. Saa olun. Seläm hepsinä. Hepsicinä saa ol isteerim sölemää, kim annattı kendi davranışını bütün konulara. Bän isteerim sizä sölemää, ani naşı sölendi forumda. Bu hiçbir şeylän biz yok nicä etiştirelim. O informaţiya, naşı iletti forum, siz hiçbir erdä görmeyeceniz. Küçücük bir haber dä görmeyeceniz, te dooruluu, naşı annattı sizä forum. Bakın, şindi biz naşı göreriz soţial baalantılarda, medialarda, bunnarı hepsi şok içindä brakêr, acı içindä, zor içindä brakêr bizi, korku içindä. Biz var nicä buna bakalım, ama içimizdän nicä biz var nicä acıyalım, eer biz annamêêrız, naşı olêr ölä situaţiyada, açan sän acı çekersin. Bölä olunca biz annêêrız, ani sabaa biz dä var nicä bölä durumda kalalım. Bu problemayı bizä göstererlär, ama nicä onu çözmää bizä göstermeerlär. Kimsecik bizä bunu annatmêêr. Neçin? Çünkü te o, kimä ait bu soţial setleri ya da mediaları, onnar bundan hiç bunu yapmêêrlar, dooruyu sölämeerlär. Neçin onnara fayda getirmeer bunu? Çünkü Çünkü onnarın sisteması alt-üst olacek. Shemaları, ki angılarını onnar kurdular, tüketici format bu topluluu. O ters gidecek onnar için. Şindi biz şindi lääzım diiştirelim bu formatı. Hem büük naşı bizim elimizdä var, o te o naşı biz eldä ettik. Biz insanız, biz hepsimiz insanız. Bütün dünnenin insannarı, bizim elimizdä var serbestlik, raatlık. Biz lääzım diiştirelim. Akıl var. Lääzım diiştirelim bu topluluu. Bir sürü klimat katastrofası bizim başımıza geler. Ve biz göreriz, ani çok insan susêr, zerä onu o hiç dürtmeer, ilgilendirmeer. Ama sabaa var nicä sizinnän dä bölä iş olsun. Sabaa var nicä siz dä aaç kalarsınız. Sizin komforta var nicä son gelsin. Çünkü başka bir ülkedä olunca biz ona saap çıkmêêrız, ama orada bir şey olunca sizä dä var nicä ilişsin bu kötülüklär. Da var nicä bu bir kerettä, bir anda hepsicii bitsin. Bu tüketici ortamda biz var nicä kaybedelim kendi komfortumuzu. Soracıım, imeklär dä var nicä kaybolsun, biz var nicä aaç kalalım. En kötüsü dä bizä hiç kimsey haberlemeyecek, ani bizim dä ülkedä var nicä olsun katastrofalar. Klimat bizä annatmêêr. O saklı bir duşman, büük bir duşman, habersiz gelän bir duşman. Var nicä alsın bizim evimizi, saalıımızı, yaşamamızı. Bizim uşaklar var nicä okula gitsin da geeri dönmesin. Biz annêêrız, ani başka erdä olunca sanêrsınız, sizdä mi var, yok nicä olsun. Bakın, te o analara, angıları uşaklarını kaybettilär. Bakın, te o babalara, ani aylelerini kaybettilär. Yıkıntıların içindä insannar aylelerini, sevgililerini arêêrlar. Eer sän üürendiysän, ani var nicä bunu hepsini sän diiştirärsän, küçücük yannışları var nicä büük üreeninnän düzeldärsän, neredä sadecä sän olmayacan mutlu, senin uşakların da, onnarın da uşakları hepsi mutlu olacek. Eer sän başkasını da mutlu edärsän, şindi biz başlamarsak bir şey yapmaa, biz lääzım haberleyelim hepsini. Hepsinä lääzım annadalım. Sevgililerimizä, senselerimizä, dostlarımıza, kendi yaşamanıza bakarak düşünün başkasının da yaşamını. Bakın bu forumdaki informaţiyada, annadın, ne gördünüz. Bu informaţiya o kadar dooru. O hiç kimsecini raat brakmayacek. Hepsicii bir şeylär alacek bu informaţiyadan. Biz farklı ülkelerdäniz, ama biz hepsimiz bir araya gelincä var nicä bir şeylär yapalım barabar. Bir sürü insannan intervyu yaptık. Biz gördük bunu. Bak forumu. Senin hiç şüpän olmayacek, ani bunnar hepsi dooru, bu faktlar, olmuş faktlar, ürektän faktlar. Neredä insan belasını gösterer ürektän. Allah korusun, sizin dä belanız var nicä olsun. Açın bütün dünneyä dooruyu, paylaşın bu haberlän. Götürün bu haberi, yarınki günümüz açık olsun deyni. Da sizin işiniz acımasın, ani sän büün sölämedin, da yarın kaldın zor durumda. Burada yok insan, Angıları para alêr bu forumu kurarak, angıları faydalanêr bu forumu kurarak. Burada sıradan insannar, angısı isteer bizä yardım etmää, sizä yardım etmää, kendinä yardım etmää. Şindi biz naşı göreriz, her ülkedä olêr sadecä o için, ani insanın yaşaması paalı diil. En büük dä kötülük, ani biz buna izin verdik. Ama annayın, biz var nicä bunu diiştirelim. Bu pek korkunç. Bu pek kötü. Biz lääzım koyalım dooruyu ortaya. Biz lääzım bunu kabul edelim. Ani doorudan taa gözäl bir şey yok. Duuştan taa bitkiyä kadar, mezara kadar doorudan taa gözäl bir şey yok. Da o zaman bizim yaşamak olacek annamlı. Ne için? Çünkü bizim yaşamak o hem önemli. Bu bizim sizinnän yaşamak. Bu yaşamak bütün dünnenin. Saa olasınız. Saa olasınız, Elmira. Afedersiniz. Geçtiimiz forum iki-üç gün geeri oldu. Bu informaţiyayı seyrettiktän sora, yaşadıktan sora bän bilmeerim, birkaç gün gezerim ölä bir hislän, ani biz birazcık sanki bileriz informaţiyayı. Hepsimiz biz göreriz, ani dünnä gider orayı kötülää. Hem dä biz hissederiz, ani naşsa dooru gitmeer, naşsa islää gitmeer. Biz bunu hissederiz. Ama bän baktım forumu da, bilersiniz mi, açıldı benim önümdä resimlär. Ayırı parçalar diil, ama kocaman büük bir resim. Da bän pek islää annêêrım, angı dünnedä bän şindi yaşêêrım. Bizim toplumumuz, nesoy onun halis üzü, onun dooruluu. Açan sän bakêrsın o dooruluun gözünä, sän laf bulamêêrsın. Hiç istämeersin annamaa, ani bu bölä. Ama sän bakêrsın da görersin, ani evet, bu dooru. Sän görersin insannarı, sän görersin oluşları. Sän görersin, nicä bizdän bunu saklêêrlar, nicä bunnarı organize ederlär. Forumda hepsicii, bütün mehanizma, yalannarın açıklamasını göreriz. Nicä bizim sırtımızdan faydalanêr, resurs olarak sırtımızdan para kazanêrlar. Milliardca insan onnarın elindä, da onnar zor durumda kalêrlar. Da biz göreriz, ani bu da minutalarda bir sürü uşak öler, şiddet içindä, seks şiddet içindä kalêr karılar. Adamnar bilmeer nicä çevirmää kendi aylelerini. Bencä bundan var nicä kabul etmää. Bana sorêrlar, neçin sän bunda bulunêrsın? Neçin sän savaşêrsın, bu kurucularlan barabarsın? Nicä bän var nicä kabul edeyim, naşı olêr bu dünnedä? Eer sän oturêrsın da bişeycik yapmêêrsın, şindi sän bu formatı diiştirmäzsän, sän sölämeersin, sän bundan diilsin kabul. Sän annamêêrsın, sän istämeersin cengi, sän istämeersin şiddetleri. Te ondan nicä insannar aaçlık içindä ölerlär. Biz hepsimiz insanız da, bizim var hisselerimiz. Biz severiz aylelerimizi, analarımızı, bobalarımızı. Neçin sän şindi bir şey yapmêêrsın? Demäk ki, sän ozaman buna kabul edersin. Ama sän bilersin, ani sän var nicä diiştirersin bunu. Bilersin, ani biz var nicä toplanalım, bir toplum olalım. Bizim var hepsi tehnologiyalarımız elimizdä. Bizim resurslarımız pek eterli. Da biz bileriz, nicä biz var nicä bu işi düzeldelim, toplayalım. Sevgiylän, saygıylan, biri-birimizä arka olarak var nicä çıkalım başa. Eer biz annaşarsak biri-birimizlän, ozaman bu kötülük hem dä hırslık içindä kim kalacek? Hiç kimsey. Hepsinä söleeriz, hadi kalkalım da olalım insan. İlktän insan olalım, biz yapalım bu işi. Başka türlü insanca bunnara davranalım. Kendi yakınnarımıza sevgiylän davranalım. Saygıylan. Da bu benim için, bu annêêrım bän bölä naşı o kurmaa yaradıcı topluluumu. İlk kerä dä biz lääzım toplanalım da haberleştirelim hepsini. Biz lääzım annadalım, naşı bizim için paalı, a bizim için paalı bizim yaşamamız. Bu tüketici formatı lääzım diiştirelim yaradıcı formata. Bän içtän, ürektän hepsicini dä teklif ederim. Gelin dä kuralım bizim yaradıcı toplumumuzu. Bu bizim şansımız, bu bizim kurtuluşumuz. Bän istämeerim, ani benim uşaklarım yaşasınnar bölä kötü bir dünnedä. Bän bilerim, ani bela herbirinä, her sekund var nicä gelsin, neredä dä bän bulunsam, var nicä bän annêêrım, ani benim kızlarım pek zor durumda, eer kalaceklar, eer bän mama olarak yapmayacam onnara gözäl yaradıcı bir toplumumu kurmayacam. Neredä onnar gözäl yaşamak yazaceklar, kendi talantlarını açaceklar. Korku içindä yaşamayaceklar. Bän bir ana gibi lääzım bunu yapalım. O için bän bu foruma katıldım. Da bän hepsicini davet ederim bakmaa bunu, görärsiniz bu forumu. Bu bizim yaşamamız. Saa olasın. Greetings. Well, Здравствуйте. Здравствуйте. В целом, после просмотра Merhaba. Bän baktım bu forumu da, forumu baktıktan sora bän annadım, ani bitki 40 yıl hiçbir şey olmadı. Ani halizdän bän var nicä getirdim aklıma. Duşan gösterdi, annattı bizä kaçkınnar için dä hiçbir şeycik diişmedi. Şimdiki vakıtta naşı oldu 40 yıl geeri, şindi dä hep ölä olêr. Biz söleeriz, ani yaşamak pek önemli herbir ülkedä. Nedän? Çünkü biz yardım ederiz insannara, angıları lääzım yardım. Dostlarımız, eer herkezä yaşamak pek önemli olsaydı, biz bunu brakmayacektık onnarın elinä. Biz kuraceydık, biz izin vermeyeceydik bu cenklerä, insannar ölsünnär. Bu ölä diil. Biz şindi yardım ederiz. Biz lääzım savaşalım da yapalım, bu cenklär hiçbir erdä hiçbir zaman olmasın. Ne Afrikada, ne SŞAda, ne Amerikada, ne Avstraliyada, ne Aziyada, ne Avropada, hiçbir erdä. Bän lafettim kendi dostumnan. Da bän ona sordum bu faktlar için, naşı bän sizä şindiyä kadar söledim. O bana söledi, ani hepsimiz lääzım cuvap verelim bundan. Biz yok nicä kontrol içindä brakalım bunnarı, naşı olêr orada-burada. Bu dooru, biz isteeriz bunun cuvabını başkası versin. С точки зрения того, что для них прибыльно. Onnar davranêrlar ölä, nicä onnara faydalı olêr. O için Önemli, en büük baş priçinası, sebebi. Ani biz, biz pek yakınız pek büük katastrofalara. Biz korkuyoruz insannarı, bak, da göreriz, ani biz, eer bir insan bakarsa pencereyä da halizdän toplayacek aklında birini, öbürünü, da onnar göreceklär, nicä bu katastrofalar biri-birinä üstlener, olêr durmadan. O zaman onnar sadecä televizor siiretmeyeceklär. Bän sanêrım, ani onnar bunu yapmayaceklar. Onnar lääzım. И вот такой аргумент, что да, все когда-то должны умереть. Onnar kimärsä söleer, ani hep kadar hepsimiz nezamansa ölecez. Siz şindi bölä söleersiniz, ama açan siz karşı geleceniz bu ölümnän karşı-karşıya, o zaman siz düşüneceniz başka türlü. O zaman siz lafedeceniz dä başka türlü. Kendi-kendinizä yalan sölämeyin, ani sizin için bu hiç önemli diil, o sıradan bir şey. Biz duuduk da nezamansa hepsimiz ölecez. Bu şindi pek önemli. Hepsicii şindiyä kadar söledi. Hepsicii lääzım haber etmää. Lääzım hepsinä sölemää, annatmaa, naşı olêr bizdä büünem şindi. Ani hepsimizdä var şans, da o bizim elimizdä. Ani biz var nicä diiştirelim bizim gelecemizi. Da sadecä biz, hiç kimsä başka. Saa olasınız. Да, я хотела как раз тоже дополнить Роберта, когда он Bän dä isteerim katılmaa da sölemää Robertın laflarına. İsteerim annatmaa kataklizmaların hakkında. Açan biz toplardık forum için uzman adamnarınnan birliktä statistikayı. O komanda, angısı monitoring yapêr, toplêêr onnarı bir araya. Ни одного портала, в котором бы это делалось. Yok ölä organizaţiya, angısı yapsın. Bu komanda annadêr bizä, ani pek çok kataklizma olêr gün-gündän. Da onnar etişämeer bu informaţiya toplamaa. Onnar analiz yapêrlar, statistikayı kurêrlar. O komandalar görerlär, nicä kataklizmalar büüyer. O grafiklär nicä diişer. Durmadan büüyer, büüyer. O, da bän annêêrım, ani bu komanda yapamêêr işini. Çok-çok olunca insannar etişämeer. Burada lääzım olmaa bilim adamı. Bölä büük güçlän o katastrofalar çıkarkan, yok nicä biz bunu da görebilelim. Bir sürü insan bunu bilmeer. Forumda açıldı bir informaţiya, ne için bu bölä olêr. Çünkü bilim dünnäsında klimat diişiklikleri olêr. Da bir sürü proţes olêr bunun üzündän. Annadêrlar, ani temperatura diişer. Buzluklar hakkında da bir sürü olay olêr. Da annadêrlar, ani bu işlär olêr her 12 bin yıl arası ţiklı. Biz göreriz, ani vulkan patlamaları olêr, er depremleri olêr. Da biz göreriz, ani insannar bu konuları derindän aradarak, onnar görmeerlär, ani onnar annadamêêrlar bunu nicä lääzım. İnsannar açan topladık, bizim gruplar açan topladılar bu informaţiyayı, aaraştırdılar, gördülär, ani onnar annattılar, ani pek büük magnitudada Er depremleri olêr, da insannar bilmeerlär, naşı olêrlar. Onnar annamêêrlar, ne kadar onnar zor durumda kalêrlar. Uzmannık hiç bizä bişey haberlämeer. Da bu iş olêr o iş için, çünkü hükümetlär bizä annatmêêr, onnar için çok faydalı insannar bunu bilmesinnär. Ya, da bizä isä göstererlär o kadar faydasız araştırmalar, ani yalan araştırmalar. Forumda bu işlär hepsicii annadıldı. Bu katastrofaların büüklüü o kadar çok ki, milliard insan yalannık içindä, onnara sürekli yalan söleerlär da onnar annamêêrlar, ani onnar klimatın içindä ölmäk zorunda kalêrlar. Yarın öbür gün klimat bizi sıfıra indirecek. Milliard insan, hiç kimsey bilmeer, ani bu olayı birkaç kişi yapêr. Onnar istämeerlär, ani çok insan olsun planetada. Onnar o iş için hiç kimseyä annatmêêrlar da insannarı öldürerlär bileräk. Onnara lääzım daa az insan olsun, ölsünnär, da onnar kalacek bu planetada yalnız. Onnar bir sürü para vererlär faydasız eşil energetikaya. Ama biz annadık forumda, ani bu eşil energiya pek faydasız hem dä kötülük getirer. İnsannara lääzım şindi artık bişeylär yapmaa, annatmaa onnara dooruluu, göstermää, nicä onnar çıraklık yapêrlar te o te bir-iki insana, resurslarını vermemää. Bir sürü korporaţiya, angıları taa çok bizim dünnemizi kirlederlär, bizim ekologiyamızı bozêrlar. O üzdän dä kataklizmalar taa büük, çok-çok olêrlar. Biz yok nicä geçelim bu ţikldan bölä raat, 12 bin yıllık ţiklında. Saa olsun insannara, angıları kabul ettilär, milliardça insan kabul ettilär, ani bir-iki insan onnarın yaşamasından karar vereceklär. Forumda hepsini gösterer, ne kadar, angı instrumentlär, ekonomika mehanizma hem yurist mehanizmaları bizim ortada, bizim yaradıcı topluma, bizim yaradıcı toplumda var nicä biz yaşayalım taa islää. И, конечно, если все люди просто узнают об этом. Eer bunnarın amaçları, bizim amaçımız bu insannara hepsini annatmaa bunnarı. Bu tür işleri lääzım sölemää insannara. Yaradıcı toplumda bän dä katılêrım. Saa olasınız, Liza. Saa olun, ani bizimnän paylaştınız kendi annadıınızı. Bän pek bir önemli moment isteerim sizä annatmaa. 1% insan, tutêr 99% bütün planetanın zenginniini. Da bu pek önemli bir problema, angısı bütün kataklizmaları, bu kataklizmaların içindä bir sürü insan zor durumda yaşêêrlar. Siz forumda da gördünüz, biz bunnarı hepsini bileriz, nicä bu faktlar olêr. Biz onnarı araştırdık, gördük, ani insannar suuk erlerdä yaşêêrlar. Organizaţiyalar, ani söleerlär, ani biz hepsicini yapêrız, naşı bizim elimizdän geler, ama halizdän onnar hiçbir şey yapmêêr. Da bütün insannık öler bizim gözümüzün önündä. Yaradıcı kurumda, toplumunda herbir insanın gözäl yaşaması olacek. Herbir insanın olacek evi. Çünkü yok nicä ölä Yok nicä ölä olsun, ani yok resurs ya da para, ani bir insanın saalıını ya da yaşamasını gözäl götürmää. Bän sizi teklif ederim gözäl bir video bakmaa bu konuya. В нашем цивилизованном мире Bizim ţivilizovanıy dünnedä üzlercä milyon insan evi yok. İnsannar dışarda yaşêêrlar, sanki sokak köpekleri. Milliard insan yaşêêrlar pek kötü durumda. Her yıl onnara katılêr onnarca milyon kaçkın. Klimatın katastrofaları büüyüncä, insan sayısı da evsiz kalan taa da çok büüyecek. Zor durumda kalan insannarı da hepsicini unudêr. Onnar birkaç ay sora her yıllarca prost yaşamaya urdular. Bana nicä bu yaklaşêr, soracan sän. Bu tüketici format içindä, bu klimat krizisindä sendä var iki seçenek, ya da sän dışarda kalacan, ya da senin evinä gelecek te o, kim kaldı evsiz. Neçin biz buna izin verdik? Çünkü bu şindiki tehnologiyalar varkan, neçin biz insannara ev vermeeriz? Epidemiyada Uhanda, Kitayda kullandılar modul tehnologiyasını, angısı kurdu büük bir bolniţa, binnärcä kişi er vardı. 10 günün içindä Pekindä hep ölä bir büük bir hastane kurdular, bolniţa, 7 günün içindä. İndiyada 12-nci yılında 48 saat içindä 10 katlı bir ev kurdular. O zavodlarda kurdular, sora 28 saadın içindä taa 10 katlı bir ev. Koydular, verdilär ona suyunu, svetini. İçindä 15 günün içindä 30 katlı bir otel kurdular. 4 gündür var büük tehnologiyalar, angıları toplêêr ev, pek hızlı toplêêr. Onnarın ev toplaması 48 minut var nicä diiştirsin. Ev saabi var nicä koysun sadecä bir divan da yaşasın orada raat, çünkü santehnikası, kuhnyası hem dä bütün öbür eşyaları hepsi orada var. Evlär yanmêêr, evlär sıcak, evlerdä su var. Bu evlär ekonomika içindä pek raat. Beton, kum. Bu evlär pek islää tutunêr vulkan lavasına karşı. Bu evlär pek islää tutunêr er tepremesinä karşı. Angı tehnologiyalar vardı nicä bütün insannara ev kursunnar? Bunnarı vardı nicä yapsınnar, ama tüketici formatta bu soruşlar durmêêr. Tüketici soruşta, toplumda soruşlar durêr ölä. Taa islää biz kendimizä yapalım. Siz hiç kimsecinä diil lääzımsınız. Ama biz ölä düşüneriz, tüketici formatı biz lääzım diiştirelim. Yaradıcı formatı lääzım kuralım. Biz göreriz, ani bu tehnologiyaları lääzım kullanalım insana karşı, diil sadecä bir kişi faydalansın. Sän nicä görersin, bu tehnologiyalar var nicä insana ev yapsın birkaç saatın içindä. Ama bu bölä duruş tüketici format içindä yapmêêr bunu. Da en önemlisi, naşı biz var nicä yapalım, diiştirelim bu formatı yaradıcı kuruma. Bizim toplumumuz garantiya verer, ani herbir insan evsiz kalmayacek. Onun gözäl, komfortlu bir yaşaması lääzım olsun. Hepsinä bunu annat da biz hızlıca kuracez yaradıcı toplumunu. Теперь просто возникает вопрос. Şindi sadecä bir şu sorular aklımıza geler. Neçin bölä durumnan biz savaşêrız etiştirmää bu haberleri forum için insannara? Стараться донести всю информацию о форуме до всех людей. Neçin bizim için pek önemli bu haberleştirmä? Hadi bän sizä bir örnek verecäm. Bän kapayacam gözlerimi. Birinci bän bakêrım her tarafıma da görerim, ani halizdän bendä hepsicii var. Bendä var sıcak, bendä var imek, bendä var su, bendä var para, bendä var hepsi. Şindi bän kapayacam gözlerimi 10 sekunda da açacam, bendä hiçbir şey yok. Svet yok, su yok, imää yok, banklar kapalı, para yok. Bendä şindi soruş, naşı bän sabaa yapacam? Bän genä bakêrım her tarafıma, görerim kendi uşaklarımı. Da söleyim. Neylän bän sizi var nicä doyurayım? Naşı biz var nicä içelim? Nedän biz başlayalım? Nedän biz var nicä başlayalım? Bän arayacam er, neredä var nicä imää almaa, neredä var nicä su almaa. Da bän bir anda annêêrım, ani hepsicii bölä durumda, nicä bän. Hiç kimseyin dä su yok, svet yok, imää yok. Da bän düşünerim, naşı bän var nicä yapayım, açan artık bän bir şey yok naşı yapayım. Var nicä biz, ya da hazır mıyız biz bölä bir alternativaya? Açan bakêrım, naşı olêr her tarafımda, açan görerim haberleri, naşı gösterer bizä media. Hepsini neyä getirer bu? Te ona naşı bän şindi söledim sizä. Kapamaa hem dä açmaa gözlerini da uyanmaa pek kötü bir dünnedä, angısı pek hızlıca diişer da gösterer, ani biz hepsimiz ölecez. Da bilersiniz, dostlarımız, te o video, angısını şindi gösterdilär bizä. Biz büün var nicä hepsini yapalım. O bizä onu gösterer. Bizdä var hepsi tehnologiyalar, angısınnan biz su da var nicä üretelim. Bizim var tehnologiyalarımız, neredä biz var nicä ev kaldıralım. Biz var nicä evleri, insannarı kurtaralım. Hepsicii var, ama insannara hiçbir şey verilmeer. Çünkü sadecä birkaç, tepedä birkaç kişi onnara sahip. Bän sanêrım, ani te bölä var nicä söleyim da, neçin bän bunu söleyim? Çünkü biz bundan kabul ederiz bunu. Biz kabul ederiz, ani her 7 sekund planetada sokakta aaçlıktan hem susuzluktan öler uşak. Biz kabul ederiz, ani insannarı, uşakları büüderlär, ani organı satmaa deyni. Biz kabul ederiz, ani çıraklık var. Biz kabul ederiz, ani seks şiddetlii var. Biz kabul ederiz, ani var cenk. Te neçin bunnar hepsi olêr? Çünkü biz hepsinä kabul ederiz. Da bu selam, bu haberleri biz hepsinä lääzım etiştirelim. Bän bilerim, ani pek çok biz lafettik bunun için bu forumda. Binnärcä kez bunnar sölendi. Da bän sizä her zaman söleyecäm. Bu bir şans. Bu bitki şans, angısını biz eldä ettik. Bitki şans, ani yapmaa bu yıkıntıları gözellää. Başka bir türlü, siz bilersiniz, bän 10 aydır dedeyim. Açan bän bakêrım kendi uşaklarımın uşaklarına, bän görerim, naşı olêr her tarafında planetada. Bän var nicä bakayım o uşaan gözlerinä, ani bän hiçbir şey yok naşı yapayım. Ya var nicä kendi kızıma bakayım gözünä da bän hiçbir şey yapmadım. Ani bän bizi var nicä kurtarayım. Benim suratım etmeer. Sizin suratınız var mı? Var nicä siz bakasınız uşaklarınızın gözlerinä? Açan uşaklarınızı yattırêrsınız uyumaa, suratınız var mı hepsini bölecä brakmaa? Nicä var? O zaman kimiz biz? Bän pek islää annêêrım, ani biz insanız, biz isteeriz yaşamaa. Biz hepsimiz isteeriz yaşamaa. Da bu forum sadecä göstermedi bizä bütün dooruluu büünkü günün. Ama bu bizä taa da çok gösterdi. O bizä gösterdi pek büük bir birlik bütün insannarın. O gösterdi o kadar gözäl bir sevgi, angısı bu informaţiya katastrofasında etişti insannara. Çünkü biz sölämeeriz ölüm için, biz yaşam için söleeriz. Da biz istämeeriz ölmää. Biz ayırêrız yaşamaa, çünkü biz insanız. Da o için biz bunnarı hepsini yapêrız. Da te ne için bu pek lääzım. Lääzım sölemää herbirnä, kim karşınıza gelecek, ani bän isteerim sölemää. Bana hep o, naşı siz benim için söleyeceniz. Sadecä bän söleyecäm. Siz gördünüz mü forumu? O zaman bakın, görün bu doorulukları. Bu bizim bir şansımız dünnedä kalmaa. Kimsey bizim erimizä bunu yapmayacek. Da te o, te naşı geler, angı katastrofalar geler, onnar geler. Biz var nicä durgudalım cengi. Biz var nicä durgudalım hepsini. Var birkaç insan, angısı bu cengi başlattı, var nicä annaşsınnar, ama klimatlan hiç kimsey annaşmayacek. Da bu faktlar, göreriz, ne kadar katastrofa olêr. Da Liza sölärdi, ani biz hiç görmeeriz, hiç istämeeriz bakmaa da naşı progressiya yapêr bu kataklizmalara. Biz var nicä bir şeyä karar verelim. Biz lääzım bir şey yapalım. Bän isteerim sölemää, ani uzmannık insannar için lääzım olsun. Bakın, naşı yapêr uzmannık. O bizi öldürer. Bizdä hiç informaţiya yok. Hiç kimsey haberleşmemiş. Hiç kimsey bizä sölämemiş katastrofa geleceyini. Ama açan o geler, bilersiniz mi? Biz sanki, biz yapamadık, bizim paramız yok, söleerlär. Da bunu söleerlär ki onnar, angıları sanêr, ani onnar iilik uurunda durêrlar. Ama hiç biriniz kurtaramayaceniz kendinizi. Hiç kimsey bizdän kurtaramayacek kendimizi. Eer biz şindi toplanamazsak, hepsimizin başımıza gelecek. Biz lääzım kendi omuzlarımızın üstünä koyalım bu soruşları. Beeneriz mi biz bunnarı, beenmeeriz mi? İnanın, te o vakıt, açan biz hepsimiz ölmää duracez, biz aklımıza getirecez büünkü günneri. Biz var nicä durgudalım bunu. Bizim bitki şansımız var. Hadi birliktä bunu durduralım. Hadi unudalım bu ayırıntıları, ani biz başka dindeyiz, ani biz başka renk tendeyiz. Bunu lääzım unutmaa. Kim bunnarı bizim aklımıza soktu? Biz hepsimiz biriz. Biz insanız. Bizim aklımıza soktular, ani biz ayırıyız. Biz kendimiz lääzım annayalım, Ani bizim şanslarımız pek büük. Biz lääzım herbir insana haberleşelim, haber verelim. Bütün planetada ne kadar taa çok insan bilecek, taa raat, taa hızlı biz kurtaracez. Bütün bu uzmannıı potenţialını birleştirelim. Biz lääzım bir araya gelelim dä kuralım yaradıcı toplumunu. Pek hızlı, bütün prinţiplerin içindä, sekiz başlık içindä bizdä yapmazsak, bizim geleceemiz olmayacek. Demäk ki, olmayacek gelecek tä bizim uşaklarında. Eer siz kabul edersiniz bunu, o zaman bakın nasıl yapacenız. Ama bän hepsinä bunu haberleştirecäm. Saa olasınız. Bilersiniz mi, bän, aklıma kaldı bir durum forumda, saa olasınız, Duşan. Bir insan, angısı kurdu bu, bizimnän barabar işledi. O intervyu alardı, кто был в той комфортной зоне, да, в которой мы, многие из нас сейчас себя находят. O, te o komfort zonasındaydı, angısında şindi biz dä bulunêrız. Geçti, o kadar çok geçmedi vakıt, bitki konferenţiyada o artık te o taraftaydı, angısı bir gün içindä ölä bir prost situaţiyada bulundu. Kostya, o Buçanın yaşananı. O bizimnän paylaştı kendi situaţiyasından, yaşamakta kalacek mı o, onun uşakları, onun aylesi. O bunu pek çok yaşadı. Her kerä onda bir soru vardı. Neçin, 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 neçin benimnän bölä iş oldu? Neçin bu situaţiyalar beni buldu? O annadı. Çünkü o pek az söledi yaratıcı toplum için. Çünkü bän kurmadım bu yaratıcı toplumu. Da o insan, angısı annadı, ani eer herbir insan kaldırsa kendini dä gitsä dä haberlesä herbir insanı, o bunu annadı da o bunnarı hepsinä annattı. Açan bizim başımıza geler nesoy situaţiyalar, biz annêêrız, ani eer biz davransaydık taa hızlı, eer biz kursaydık yaratıcı toplumumuzu, bunnar olmayaceydı. Bunnar hiçbir şey olmayaceydı. Yani bir parça vakıt taa geeri biz taa çok işlär yapsaydık, büünkü günä biz gelmeyeceydik, bölä işlär olmayaceydı. Bän annadım, ne kadar bizim başımıza büük yük geldi, ani biz lääzım haberleşelim. Açan patlamalar geçer senin başında, senin evinä, o zaman sän annêêrsın, ani sän vardınca o zaman bunnarı hepsini diiştirersin. Da konferenţiyanın da bitkisindä Alina çok gözäl söledi. Da benim aklıma geldi. Biz hepsimiz sorumluluyuz. Te onunnan naşey olêr bütün dünnedä. Da bu acı bizimnän barabar yaşêêr. Çünkü biz yapmadık, biz sölämedik, biz kurtaramadık bir sürü insan. Da bu sorumluluk sadecä bizim elimizdä. Biz lääzım bunu yapalım. Hepsi insannarı lääzımdı kurtaralım. Kabulsünüz mü, diilsiniz mi, annêêrsınız mı siz, naşey biz yapêrız, annamêêrsınız mı? Bu bizim şindi elimizdä. Şindiki sadecä bizim elimizdä. Biz şindi varınca yapalım bunu. Ani sora ölmemää suratsızlıklan, neçin biz bunu yapmadık taa öncedän. Şindi biz varınca haberledelim yaratıcı toplumlan, biz lääzım paylaşalım, paylaşalım insannarlan, nicä biz varınca bunun içindän çıkalım, kararlarımızı verelim. Pek zor bir situaţiya naşey olêr dünnedä. Biz lääzım paylaşalım, yol çıkışını bulalım. Biz söleeriz, nicä biz var nicä kurtaralım kendi yaşamamızı hem dä uşaklarımızın yaşamasını, hepsi insannarın yaşamalarını. Var nicä mi utanmaa lafetmää yaşam için? Var nicä mi korkmaa lafetmää, ani var bizim çıkış yolumuz? Var nicä mi sölemää, korkmaa sevgi için lafetmää, sorumluluk için lafetmää? Neçin biz bölä korkasız? Bölä gözäl işleri biz isteeriz hepsimiz yaşamaa. Bölä gözäl işleri neçin biz lafetmeeriz? Hepsicii isteer olmaa mutlu, gözäl. Hiç kimsenin başında ük olmamaa, yaşamaa sevinçlän, sevgiylän. Neçin bizi durgudêr naşsa? Biz sadecä kendi kendimizi durgudêrız. Bizim korkularımız durgudêr. Biz bu illüziyaların içindä yaşarkan, biz kaybederiz halis yaşamayı. Dostlarımız, hadi biz hepsimiz barabar yaşamaa dooru gidelim da kuralım yaratıcı toplumumuzu. Saa olasınız. Saa olasınız, dostlarım. O kadar gözäl laflar sölediniz. Bilersiniz mi? Beni üreklendirer, ani halis biz var nicä nokta koyalım, naşı şindi biz yapêrız. Herkez kendi yaşamasında. Her gün biz geçeriz o problemaların üstündän, angısı şindi pek aktual. Biz büün lafederiz klimat için, bizim en önemli duşman için. Ama şindi ani o kadar büük bir konu türttü, angısını forumda lafettik, bir büük situaţiya, naşı insannar yaşadı. İnsannar, angısı 21-ci üzyılda kaybeder aylelerini, uşaklarını, evlerini, korkunç şiddetlär, angıları insannar insannarın üstündä yapêrlar. Bölä diil lääzım. Onnarı diil lääzım insan olarak saymaa. Bu pek kötü bir suç. Da en önemlisi, ani herbiri suçu var, kabaatı var, ani bizim aramızda bölä insannar. Da herkezin elindä yapmaa var nicä, ani o insannar olmasın bizim aramızda. Siz annêêrsınız mı? Açan insannar ayırı her türlü durumda, yaratmak olmayacek, hayat olmayacek, yaşamak olmayacek. Biz lääzım kuralım bizim bu yaratıcı toplumumuzu sekiz başlık uuruna. Bu toplumu biz var nicä büünkü gündä kuralım. Ne için? Çünkü o bazislär var, fundamentlär var, da onnar sekiz başlık. İlki annadêr bizä onu, ani en büük paalılık bu dünnedä o bizim yaşamamız. Eer bir insanı düşünärsäk, ozaman biz hepsicinizi düşünecez. Da bütün bu başlıklar annadêr bizä bütün dooruluklu. Da açan annêêrız, ne için biz geleriz bu dünneyä, biz ozaman annêêrız bu başlıkların içindä naşı annadêr. Da te sadecä ozaman insannar başlêêr kalkmaa da bir şeylär yapmaa. Eer biz sölärseydik, ani biz kuracez yaratıcı toplumunu, inanın, var formulalar, angıları gelecek realizaţiyaya yapacez da biz yapacez bu işi. Ama biz lääzım hepsicini annadalım, haber verelim. Bak şindi, herbir ülkedä insannar bir şeylär annadêrlar, bir şeylär söleerlär, karar vererlär, nesä problemalar çözerlär. Hiç önemli diil, neyin hakkında lafederlär. Ama onnar gelerlär da bir şeylär annadêrlar, bir şeylär söleerlär. Onnar isteerlär, ani kabul etsinnär onnarın kanunnarını. Bilersiniz neçin? Çünkü onnar toplandılar, toplum oldular da o toplum olarak giderlär ileriye. Da biz söleeriz, ani bir sürü örnek var, ani biz var nicä bizim yaratıcı toplumumuzu kuralım. Açan insannar kalkêrlar toplum olarak, söleerlär kendi kanunnarı da isteerlär onnarı kabul etsinnär, da onnarı kabul ederlär. Bizim dä işimiz hep ölä yapmaa. Neçin biz bunu isteeriz? Çünkü biz kendi kanunumuzlan baş-başa kalêrız da sadecä bizim kanunumuz karara verer, nicä biz isteeriz yaşamaa, te ne için biz isteeriz bunu kurmaa. Biz kursak bunu, biz ölä gözäl bir kuruş yapacez. Ani hiç kimsey hiçbir zaman bunu yapmadı. Önemli diil, liderlär dä şokta kalacek. Da onnar da bizä katılaceklar. Eer herbir ülkedä 50% insandan taa zeedä isteyeceklär bizimnän barabar, yaradıcı toplumnan barabar olmaa, sekiz başlık içindä, inanın, liderlär dä bizä katılıp, bizimnän birlik olacek. Gelecek o politik, angısı söleyecek da annadacek sekiz başlıı bütün dünneyä. Büün pek büük bir örnek, ani hükümet uuruna Kazahstan başkanı bunnarı annattı. Onnar korkmadı. Geldi, toplandı toplum, geldi politikacılara annattı, başbakana çıktılar, kendi isteklerini söledilär, açık-açık söledilär. Biz isteeriz yaşamaa bölä bir toplumda, yaradıcı toplumda, biz isteeriz yaşamaa gözäl bir toplumda. Bu ideya herkezlän sekiz başlık içindä yaşamaa Kazahstan başkanı kabul etti. Ve herbirinizi sizi isteerim, kalkarsınız da gidärsiniz, toplanarsınız da kurarsınız ölä bir gözäl kurum, angısını hepsicini duysun. Bu bir iniţiativa, angısını biz yaparsak, hepsicii sora bir sincir olarak tutacek da olacez büük bir toplulum. Hepsicimiz barabar dostluk içindä, el-elä, toplam olarak yapacez, kuracez bizim gözäl yaşamamızı. Yaradıcı toplumun içindä yok başkanlık. Şindi biz var nicä yapalım gözäl bir toplum. Lääzım söleyelim, lääzım lafedelim, lääzım haberleştirelim. Kuralım bizim gözäl yaradıcı toplumumuzu. Bän hiç şüpem yok, ani siz bunu yapacınız. Herbir ülkenin konstituţiyasında yazılı, ani başlık insana ait. Da o için sadecä biz var nicä diiştirelim yaradıcı bu toplumumuzu gözäl yaradıcı toplumuna. Sevgiylän, saygıylan, sevinçlän, biri-birimizi arka-arkaya, neredä yok acı. Ne için? Çünkü orada ilktän insanın yaşaması başa geler. Saa olasınız. Saa olasınız, Elmira. Bän sizinnän pek, bän kabul ederim sizin herbir lafınızı. Açan bän baktım videoyu evlär için da gördüm, nesoy tehnologiyalar üretmişlär. Bu tehnologiyalar artık biz eldä ettik dä, artık biz onnarı kullanêrız. Şindi bir düşünsänizä, açan biz bir araya gelecez da bütün uzmannık annaşıp da bizimnän barabar işleyecek, yapacek kuruluşlar bizimnän barabar, politikalarlan barabar. Açan insannar gözäl soruş çıkaraceklar politikaların karşısına. Ani yapmaa bu soruşları, biz lääzım bilelim, naşı o yaradıcı toplumu. Sadecä bilmäk diil, annamaa da lääzım, naşı o yaradıcı toplumu. Biz göreriz, nicä biz var nicä bütün insannıı çıkaralım o seviyelerä, üüsek dalgalara, başka bizim seçeneemiz yok. Biz barabar hepsimiz lääzım yapalım. Sadecä o zaman, bän sanêrım, ani kolay olacek. Şindi bu format, ani bizim elimizdä var, siz sanêrsınız, ani o ölä sıradan mı harcayacek resursları? Yok, onnar sadecä düşüneceklär ilktän kendisi için, faydası için, sora belki insanı düşüneceklär. Belki. O üzdän pek önemli şindi hepsinä iletmää, haberleştirmää. Çünkü siz dışarı çıkarsanız, insannarlan lafedärseniz, onnar söleyeceklär: "O, biz dä isteeriz yaşamaa. Biz bölä isteeriz yaşamaa, nicä siz." O zaman biz annêêrız, ani biz var nicä bölä iş yapalım. Bir insan, iki insan toplayarak. Так что видеть, что столько Görmää, pek islää görmää, ani bir sürü insan savaşêr yapmaa, savaşêr yardımcı olmaa, bizimnän barabar birlik olmaa. Eer biz istärsäk, ani bizim uşaklarımız hem dä onnarın uşakları büüyer gözellik içindä, biz lääzım kuralım eni format topluluu, neredä bütün resurslar bizim üzerimizä işleyecek. И аргумент, что это невозможно. Da bu argument, ani biz onu yapamayacez, o yalan. Biz bunu yapacez, sevgili dostlar. Eer bakarsanız, ne kadar para ya da resurs kullanılêr boşu-boşuna bütün ekonomikada. Bän düşünerim, ani konferenţiyada hepsini gösterdilär. Nesoy paralar gitti boşu-boşuna. Askerlerin adına, silahların adına. Onnar çok erdä ükseltti kendi paralarını, o paralarını, ani biz vardı nicä o paralara kuralım bolniţa, bir sürü insana verelim üüretim, ev kuralım. Da biz göreriz, ani onnar var, ama onnar gider başka erä. Onnar gider cenklerä. Biz bunu kabul ederiz, ani onnar var nicä versinnär o paraları başka erä. Da biz göreriz, ani onnar bölelikle para kazanêr. Da biz göreriz, ani herkezä onnara hep onaş olêr herkezlän. Da Liza da söledi, ani bilim adamları lääzım bir araya gelsinnär. Sadecä o zaman diil, ne zaman onnar söleyeceklär, ama halizdän toplum olsunnar da insannarlan birliktä işlesinnär. Da şindi bän sizä yalvarêrım, dostlarım, bir araya gelin, toplanın, katılın. Da angı toplumu biz kuracez, o yaratıcı toplumu pek hızlı kurulsun. Saa olasınız. Saa olasınız, Robert. Bän isteerim sizinnän paylaşmaa, ani şindi bakarsanız bu diskusiyayı da görmärseniz forumu, yalvarêrım, harcayınız vakıdınızı da bakın. Bu 11 saat, ama siz başlarsanız bakmaa, siz, inanın, kapatmayacınız, onu bakacınız taa bitkiyä kadar. Var nicä birkaç kerä, birkaç gün siiredärsiniz, ama bilerim, ani siz bitkiyä kadar bakacınız. Bakın o forumu da biz annayacınız, ani siz herbir spikerlän kabul edersiniz onnarın lafını. Ani siz annêêrsınız, ani onnar bu yaşamakta, bu dünnedä savaşêrlar diiştirmää formatları hem dä yaşamayı. Siz söleyin, ani bän isteerim sizin parçanız olmaa, bu toplumun parçası olmaa. Bän isteerim yaratıcı toplumun parçası olmaa. Sadecä annadın kendi tanıdıklarına, dostlarınıza. Eer siz sölärseniz bir kişiyä, siz annayın, ani siz artık bizimnän barabarsınız, yaratıcı toplumun içindäsiniz. Paylaşın sosyal media baalantılarınnan, yazın videolar, gösterin ssılkaları, forumları, angı platformada siz bulunêrsınız. Lafedin onu dostlarınızlan, yollandırın bizä ya da hepsicii arkadaşlarınıza. Var bir sürü durum, olay, ani biz var nicä paylaşalım bu haberlerlän. O kadar ki, ani biz kendimizi daje yok nicä gösterelim. Her gün biz göreriz, ani biz böleliklän kurtarêrız insanın canını. Bundan taa gözäl yok hiçbir şey. Büük bir mutluluk kurmaa yaratıcı toplumu. Eer siz bunu istärseniz, da bizimnän barabar istärseniz olmaa, 100 proţentä kadar, girin bizim sayta, yaratıcı topluma, basın kırmızı düümeyä da katılın. Olun bizim volontör, onnardan birisi, angısı çevirer, montirovat eder, toplêêr material, intervyu alêr, aaraştırma yapêr, politikalarlan lafeder, etiştirer hep bir insana. Biz annêêrız, ani ne kadar taa çok ölä insan olacek, o kadar taa hızlı biz kuracez bizim yaratıcı toplumumuzu. Annamaa onu var nicä o informaţiyayı annatarkan. İki aftanın içindä biz var nicä kuralım bu işi, var nicä taa da hızlı, eer istärsek. Da bu bir his, ani açan biz isteeriz bir şey yapmaa. Yalvarêrım, katılınız. Saa olasınız hepsinä. Hepsinä, kim büün diskusiyada bulundu. Saa olun. Bendä var bir tanä taa komentariy. İsteerim annatmaa sizä, nicä bu global diişikliklär olêr. Pek kolay, basamak-basamaktan, biz annêêrız, ani bizim bütün planetada ne dä olursa olsun, tüketici formatta da olsa, her şey bir şeydän başlêêr. Bu informaţiyayı annadarkan biz annêêrız, ani hiç kimsey bizim erimizä bir şeycik yapmayacek. Olmayacek politikacılar, ani annadacek bu durumu. Belki dä olacek, pek sevinecez olarsaydı, ama şimdilik yok. Var bir-iki insan, ama sonuçta o, biz yapêrız bunu. O te o insannar, kim isteer gözäl dünnedä yaşamaa, o bizim sorumluluumuz bu işi diiştirmää. Biz lääzım annayalım, naşı biz yapêrız. Da açan bizim var aklımızda net fikirlär, ani biz isteeriz islää yaşamaa, lääzım annayalım, ani bir şey lääzım başlayalım yapmaa. Yakınnarımızlan, sevdiklerimizlän, dostlarımızlan lääzım paylaşmaa, lafetmää bunu. Video koyun soţial baalantılara. Gözäl bir mir olsun deyni. Şimdiki yaşamayı nicä göreriz, o kötülük içindä o insannar nicä yaşêêr, o pek büük zorluk. Da biz annêêrız, ani biz lääzım başlayalım bir şeylär yapmaa, lääzım kurmaa barabar. Herbirimiz lääzım başlayalım bunu yapmaa. Bir aftanın içindä başlarsak bunu kurmaa, pek kolay olacek. Saa olasınız. Hepsinä saa ol söleerim, ani büün katıldınız bizim diskusiyaya. Bir sürü siiredici. Sorardılar bir sürü soru da sölärdilär, ani onnar isteerlär bir şey yapmaa artık. Da isteerlär buna devam etmää, bir şey yapmaa. Bän isteerim kendi dostlarıma bir şey sölemää. Açan siz toplanêrsınız barabar bir kofe içmää ya da çay, prost için lafetmeyin, eer siz istämeersiniz. Lafedin gözäl işlär. Lafedin te onun, angısı için siz halis korkêrsınız, da var nicä onu düzeltärsiniz. Biz bunu hiç istämeeriz yapmaa, biz lafetmeeriz bunu. Biz kendi durumumuzu annadırkan biz annêêrız, ani biz bölä işlär lafedärkän biz biri-birimizä demeeriz. Bütün bunnar ölä olêr, zerä biz yok nicä naşı yapalım, всё, biz ölecez. Biz annêêrız, ani biz bu durumu saklamazsak, yapmazsak, biz hiçbir şey çevirmeyecez geeri. Biz hiçbir şey tamir edämeyecez. Eer siz annarsanız, naşey bän söleerim, siz düşünärsiniz bütün planeta için, bütün insannar için hem dä onun yaşamı için, bizä katılın. Herbir insan bizä lääzım. Sadece siz var nicä yaparsınız bu işi. O pek kolay. Sadece söläyin bizim için. Annadın. Saa olasınız. Hep ölä dä bän isteerim sölemää, ani yarın halklararası diskusiyasını biz devam edecez. Eer siz istärseniz bizä katılmaa, eer beendiyseniz, bakın. Sora şindi var nicä bizä, bizim proektimizä dä katılarsınız. Hepsicinizä çok saa olasınız.